zaayinga n so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. La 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 la, la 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 la. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. Tingaya shɛm ŋɔ lala ka ti kuli yan gaya duniya ŋɔ hali ni chiyama. Ido ya gani ido hankali kwance mutuwa ce riga ice ta shinga wuya a wuyan kowa. Yulunguna di nyɛla zaayini amma na galata balle zaayinga n so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. Nyini nyɛ paɣa so ŋun mi laafuu ŋmɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. La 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 la. Nyini nyɛ paɣa so ŋun mi laafuu ŋmɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. Nyini mi chani ka la mi golisibu ka di zuɣu chɛ ka n yuura pam. Bayan na yuri ma to man gba za yura kama che kan bo haye ta zayinga kara atinye pasar bil so ŋun vali garma kara ana in yuri ma. Yulunguna di nyɛla zaayini amma na galata balle zaayinga n so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. gbubi tissue nima so n shɛli zaŋ sɔŋ ka lahi kpuɣi ni. Welcome to another episode of Film Music Tagline on KFTV zuɣu ka ti kana nti ti zaŋ entertainment n zaŋ taana especially movies yɛltɔɣa ka ti yɛri kpe. Tariga sɔɣa ti maŋa biɛɣu kam presenters kuli ʒimi ka sokam ʒi o online TV n interviewri baansi so biɛɣu kam bini kuli yɛhiri ti industry hali ka ti yuli music industry laa n nyɛli ti yɛri music yɛltɔɣa but mostly ti gba mali pushiri ti yaɣali especially movies. A yi nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. Anytime awesome content yi kpɛrina a yɛn pahila ban yɛn nyɛrili tuuli ka n teeri a yaɣa Bilbaasi kuli chili n nya kuɣulana ni n zaŋ li ti a na maa. Zuŋɔ ti lahi chaŋ mi ti yuli NMA 2025 Northern Movie Awards yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli this time last week bee this weekend bala Nordraf eto Northern Movie Awards daa nyɛla ban niŋ official launching of the scheme at Freddie Jones ka ti yɛn puhi ka pahi the management of Freddie Jones ni din daa ti ti opportunity shɛli for using their space to do the launching maa ti ni puhi ka pahi the CEO of Freddie Jones pam for that opportunity. Lala nyɛli ka ti lahi yɛn zaŋ kpe ka niŋ media houses mini bee media personnel n ti pahi bee bloggers ti ni kuli boli shɛm ŋun kam be Pɔhim maa zuɣu tabiri sɔŋdi diɛma ni yiɣi jɛm ka ti yɛn zaŋ kpe ka zaŋ puhiri suŋ ti a ni a ni daa kana ti tabi sɔŋ ti lala official launch of Northern Movie Awards 2025. N tiɛha I have Baʒini, Dagbaŋ Baʒini n tiɛha mini Baʒini ti pahi Swalis the rapper, alright, the rapper, the rapper maa yiya. Ti ʒila kpe n-ti ku zamzam yɛltɔɣa shɛli yɛltɔɣa shɛŋa zaŋ kpa lala scheme ŋɔ maa polo di maa bahindi di filing yɛltɔɣa from 15th of this November zaŋ chaŋ hali ni 5th December ka filing maa yɛn niŋ so din ka ti ku bɔri ni ti shihi shihi biɛla. Ye maraba. Inshallah ti gomina ti kulimina. Ti kulimina inshallah. Alright, n tiɛha Northern Movie Awards ti ku yɛn chaŋla straight saha maa dii kani. Since din niŋ ka ti ban ʒini ŋɔ zaa daa be lunch maa ni ka mali some small information about it. Soya yooya ni niriba faali into the award scheme. Ti ʒii ŋɔ ni bɔrimi ni ti shihi lala faali ŋɔ maa yɛltɔɣa lahi bahindi ban qualify ni bi be din ni, ban bi qualify expectations ba niŋ ka yi tɛhiri ni yi nya din ni, ba niŋ bi tu ni di beni, movie din niŋ n-tu ni di beni, movie din niŋ m-bi tu ni di beni. So at your side, a ni yuli maa bi yooi filing maa bahi. A expectations zaŋ kpa actor shɛba ban yɛn kpe ni technical people shɛba ban yɛn kpe, wula ka a mali ni a yɛli zaŋ kpa that side ŋɔ maa polo? Yeah, lala question shɛli a ni bɔhi ŋɔ di niŋ ma nyaɣisim pam. N expectations maa di yi di bi bɔhi di pa shɛli n naan zaŋ li vali n chaŋ ti doni but once ka a bɔhi maa ŋuna n gba ku yɛn yɛli li la ni nyɛ li shɛm ka tɛha shɛm ni di tɛhiri ni ninvuɣ shɛba ni be di ni and maybe bɛ ni faaliri maa I'm sure bɛ shɛba pili faalibu yes a nya bini din gbaagi gbunni nti zaŋ du zuɣusaa sokam zaaha once ka a nyɛ actor ka be movie ni yuuni ŋɔ. And din niŋ disappointing din dee niŋ ka Tollywood industry ŋɔ puuni ka awards going on ka laa kpɛrikpɛriti gunda gunda ŋɔ maa ka ti bi nyari ba di puuni. A mi ya a nyari ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa awards scheme n n kana n na yɛli binshɛɣu n kana mi ti n understand mi kaman yaa di ŋmanila bi shɛba fiilirimi kaman di bi simsi ni m kpe din ni. A understand bo bi shɛba fiilirimi la especially ni ku kali ninvuɣu shɛba ŋɔ maa though former president Yushau Jahanfo last bini maa o daa be di puuni. A nyɛ bo amma irin afa sayiti nima eh a nyɛ ŋun bela committee maa ni. Yeah, ka mi nyɛ actor. Okay. O be committee maa ni ka le nyɛ actor. So tin to deny o right maa. Okay. A nyɛ maa ni bo. Ehe. So ban ma afa tufeer nima eh lala top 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 eh bino eh Nana Aisha nima. Nana Aisha bo min Nana Aisha bo un gba min participate. Ona min participate. Yes, so n expected mi ni la nyo this year. A gba ye bo eh o yuli maa eh the vice president paɣa eh eh Mma Rahi. Ŋun gba beni. Mma Rahi. Yes, last year la n daa nyɛ ka o be o be dinni. To binnima di simsi ni bi be dini pam but then actresses mini actors ban beni n be eh groups maa ni ka tɛhiri ni bɛ na pa binshɛɣu la a nya bo binnim maa gba zaaha ka n lee teera yɛn zaŋ opportunity ŋɔ maa n teei bannima a gba bo ban shɛba fiilirimi kaman ui man ku tooi o bi mi ni o ku nyɛ actor maa so n nyɛ o o bi mi ni o ku appear in movie ni maa so n nyɛ o a understand bo a gba zaa simsim ni a di awards din dee ni ku niŋ ka a nyɛ actor bee actresses maa so eh, eh, so far n na ku yɛn yɛli biɛlifu shɛli zaŋ chaŋ binnim maa polo n bala. Alright, Cyrus. Yeah. Ti la maa polo about same question about ti niriba maa filing. Okay. And so ka filing niŋ over bana ni bana ka a expect ni a Okay, nyɛ dini. okay, okay. So n gba ni pun niŋ kuɣu lan ŋɔ ka kana ti paɣi Naawuni pam ka kpe fiila maa puuni. Okay. N tiɛha yuuni maa n-kuli bala maa 2025 enemy. So ka ti ni ʒini ŋɔ maa topic maa nyɛla din niŋ ma nyaɣisim pam because di ka ti ŋmanila kamani dee shɛba din yɛn neei bɛ nini ka bɛ baŋ the purpose of this awards. Okay. You know, ti daa lanchi enemy that was 14th maa n-bala Zuma dama n-daa bala maa Friday maa n-daa bala ka ti daa lanchi enemy and I can applaud bɛ pam daa yina pam mi daa kuli bi bahi kana and concern shɛŋa n-daa raise grounds maa during launching maa ni maa ka m bɔri ni n kpuɣili n zaŋ li zaŋ kpe why ka di tu ni bɛ faali you see a kana ti nya pam daa complain mi ka di ŋmanila kaman two complaints daa yina I will not drive ka yɛn chaŋ straight to the point that Alhaji Ahmed Adam o daa complain about di ŋmanila kaman award scheme maa minimize mi n zaŋ jɛndi one particular or few particular kaman the gent actors and actresses o daa mention yuya gba live ka o daa boli album ka boli sama ko and others maa you see ka niriba tu ni award scheme maa bɛ lihiri chɔri shɛba okay one daa bala maa ka lahi yɛli bara ŋɔ gba yɛltɔɣa you see so hali ka o ko mi n-yɛri li hali on this note ni pui kamani dee blogger pam bee media guys pam daa kana ʒii maa puuni bɛ daa niŋ shɛba interview behind scenes ka bɛ raise lala same point maa you see ka o lihi scheme maa konko ni tooi tuhi n-nyaŋ lala the fact that niriba bela ŋɔ bee these people face ŋɔ n-tooi kamani dee my expectation to fall ka ti ko ni tooi tuhi n-nyaŋ li even every Tom and Jerry in the industry a ni tooi sɔŋ ka ti tuhi nyaŋ lala bini maa bara maa mini kamani dee zaɣa ni n-faaliri maa a gba nyɛma ti faali as far as ka a ka any part of the committee maa hali so ti be kamani dee committee maa puuni ka faali o mali o right ba la nyɛ n-dee ka di puuni you see so you see kamani ninkura maa pam beni the likes of legends maa Ahmed Sani, Alhaji Zimbo, Alhaji Ahmed Adam one day bɛ ti bɔha m ba aside maybe a nya ti shɛli music maa bee movie maa puuni ka a daa nya bragging right like to tell we have to sit down and really learn the meaning of bragging right. Kama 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 din kan da yi na na. Okay, the meaning of bragging right. So the bank kama the titles. Yeah. Ka hali ka scheme wa yiri kani ka ti bili n kuhi n boli companies and NGOs ka bi kana ti award ti ka na right ma. Yuuni zaɣila man daa mali bin zaɣila. So din maa kama the certificate n nyɛli. Agba yaa bo. Nyɛla paɣa mini doo n be relationship puuni ni ŋɔ ka bi deetiri taba ka make up mind that yaa n bi bɔri zaŋ a lɛbi n girlfriend bee n boyfriend n ka title shɛŋa behind me so tuun shɛŋa beni di bi ʒi n zuɣu ti ku beni mi no string attached lala nima ka bi ti match kaman di like a yi beni ka bi zaŋ title shɛli ti a maa. So title shɛŋa beni di tu ni bi boli ti ba maa because biɛɣu mi san bɔha. A ni ku tooi yɛli yaa tin generation maa daa naami kaman di bi kana party a waski maa feegaami a ni bi dropi ka camera down ka ka di kana ti paaga. So a ku tooi yɛli yaa n daa lahi kani so n daa vuri taai a daa wait ka di kana. So a ni be ka di kana maa try and find ka di binshɛɣu. So assuming ti kpaŋ kaman dee ban tooi ku mali yaa bala ni kaman dee ban mali ban nyɛ young gents ka na maa yaa ba niŋgbuna puuni tooi gili mali bara maa bara boli yuya kamani boli shɛba yuya ŋɔ ka a kana ti ʒini di puuni maybe the likes of Alhaji ni ku boli shɛba yuya ŋɔ legends maa ka a bi ka a pahi ba zuɣu ka ku ʒi duu ka voice maa kpɛri na o ku maagi o ni yes a nyɛla kaman legend ka be list maa puuni. A gba yaa ka ʒi duu ka voice maa kpɛri na a bi gili mali bara ka kpa maa all Saturdays ni so pali o kuyana din yila duu amaa ka ni so kurili bɛ ka a kuli yaa shɛm hali nyɛri voice maa ka yaa zaŋ a yɛri social media puuni you see a yi be social media kaman the likes of Alhaji Zimbo saɣa ŋɔ ku niŋ very active on YouTube din ku tooi din mali din yɛn sɔŋ a shɛli polo but ka o niŋ active on Facebook la. Alhaji Ahmed Sani the likes maa zaa ka bi niŋ active on it Sakuɣili Papa Sango nima ka bi niŋ active on it ka a zaŋ a pages a ma ŋun yɛn yiɣisi n-kpe loori m-paai Ankara n-gari a golo shee ka a ʒini a duu so ŋun be ŋun ni ku lihi a Alhaji Ahmed Adam n-ʒi kamara gbuni n-campaignira for votes October voter social media social media. So it is an example for waka yama ban ban na mai yama ka ba baya na ban to ʒin duu ka bo fans ka bo fans ma di na ma di bo wuli ni nyɛ ni ʒin duu bia kamar abu Saturdays because n pala ka wani n sɔrɔ so ŋun yɛn waha na faali ma ka bi waha niŋ shɛm n bo voice n waha social media and others ma zoya pam. You see, I go seek for interviews n gili ene mi bi yɛla yaa ti ni yɛn yi vote maa ti ni ti yɛn yi vote maa it's our duty we have to do that ka ti yɛla yaa vote maa ti ti yɛla yaa cham ti mali bara so bi yɛla laa bi yɛla you see so in that case nyɛ mama yɛn faali mi ka find a way n win li you see so so ka ka naan chɛ ban gba zaa mi gba mi nyɛ kamani up and coming ka yiɣisiri na di lihiya. Man ŋuna man ku tooi faali dabiɛm. That's why so bi yɛla faali overall. So bi yɛla faali ŋɔ li ŋɔ. Bin ŋmahira category maa n-ti sokam. Sokam malila o tarili 25 list of categories maa puuni. Sokam mali o tarili. Hali ni ku ʒiya ŋɔ, n bɔra malila n tarili di puuni. Sokam mali o tarili di puuni. And baŋdiba mi n-ʒini n-jihi yuya maa ka di yɛn niŋ ka ti sokam. So a kana yɛli ma ŋuna as far as ka a mali movie ka play movie puuni ka a movie ŋmɛli gba a ni tooi play to an extent kaman the great guys ban be behind the camera ka bi be di puuni best DOP ka bi beni best editor ka di beni that means di ku ʒinimi yaa n yuri kunkuma n ti sokam so a kana ti yɛli mi no ma ŋɔ ŋuna kaman de n bi suit on this. First best costume daa beni first edition maa and di na bɔri ni ti yuli shɛli yɛm okay n yɛri ka nominees pam even with the previous years maa ka nyɛla o ka movies ni yɛli o ka movies maa domin n wumdi ka shɛba yɛra bee ka shɛba daa yɛra wabunda ka bini maa pili n bɔrimi ni n faali ka di yɛn bɔrimi ni n faali ŋɔ NMA bini ŋɔ ka n bɔri ni di yooi ka o faali o bi chani locations like o ka any giving back pride to the society ka o wuhi ŋɔ ŋɔ film kura ka o kumi n daa mali film in 2023 ka di nyɛla ŋun ni kpɛri maa o bi kpɛri ni o ti acknowledge o title I mean o mi actibu di bi tɛhiri o bi mi actibu di bi tɛhiri o niriba bori o acting maa di bi tɛhiri o ŋun ku wom ni time maa m paai because o mali laɣiri din ni tooi n deei bee o mali niriba din ni tooi gili yɛli ba zuɣu ka o ʒini guli time maa ni di paai ka. o di o faali. O faali. So such people, enemy, wula n di tu ni di deal with them? Should they allow la old movies maa ni di kana because as at dem te niriba pam kanna ti faali n sani almost ban kana maa zaa ka current movie ni o faali. A year of 25, 2025 movie Ka kani. ka o daa kuli ʒimi ka ka mali mali ni o ti yɛn faali mi ka ka ti ʒi film maa ka di nyɛ film kurili. So ka di nyɛla ŋun ni kana maa a tɔri bi so o ni ʒi na film ŋun ma maa mi ni ka film maa ni ka bi yɛn yuli ka tooi kpaŋ film maa gba afa nima ti daa kɔɔdiri n pahi suɣulo ŋun bi yuuni ni film maa ni ka bi yɛn yuli ka ka tooi kpaŋ film maa ŋun ku believe mi ni o yɛn zaŋ na ti faali ka chaŋ ti vote nti bee ka chaŋ ti n bo fans ni sa so far as ka o be film maa ni di ni yɛn qualify. Yes, an yɛlɛ Na bɛ ti niŋla program yaa mina nima ti mi suɣulo. An yɛlɛ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di nyɛla yɛltɔɣa kpeeni. You understand? Movie industry kam zaaha puuni ka a yi kpe a yɛn nyɛmi ka actors maa yuuni maa puli ni ka bi struggle ni bi nya business. Di business maa nyɛla wula ni o nya futuring. You understand? The ones ka bi future movies puuni maa dini n tiri a soli ni a tooi faali awards la particular year maa. You understand? But a yi chaŋ ti kpuɣi 19 Kojo film na ni a ti n faali ni tooi teegi ka awards maa committee maa daa yɛra ni previously maa bi daa zaŋla film kura maa n niŋ wula n zaŋ, you understand? So bi daa zaŋ ma acknowledge sokam zaaha din yɛn niŋ ka sokam baŋya o n gba zaa simsi ni n di awards, but this time round ka bi yɛliya ni film pala ka bi bɔra. Yes. For the year. For the year. Yes, ka bɛ NMA 25. So So 2024 movies ka bɛ yan. Yeah, nyɛ ŋun kpaŋ a maŋ 2024 bin zaŋ a kpaŋ maŋ pini ta 2025 beginning, early 2025, early 2026, ŋun kpaŋ o maŋ 2025. You understand? But a bi niŋ lala hali i shɛba beni gba bee n niŋdi gaafara ti shɛba beni ti di mi tiɣi directors gba ayabo ti bi bɔri biɛhigu directors sunsuuni. Na yɛli maa n teela assuming last 2 years maa n bala bee last year maa, assuming ka last week maa ka n chaŋ location Wambo ka so ŋun ti na attackiri ma on o daa faaliya ka bi nyɛ nominations ka n ti yɛl o, ah, bini maa nyɛla process a yi kana maa ni faala di kpalimi ni bi yuli nyɛ nyɛ a qualify ya bee A bi qualify. Wani daa tu ni yɛ ma no n ku tooi baŋ maa n ku tooi baŋ ni di qualify ya bee bi a kam na like we are doing Ŋun ka faalibu na. So 2024, assuming ka so zaŋ 2017 movie na, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 8 years. 23, 24, 7 years. Abba. So ka my problem with the Abba. committee Abba. Ka o yɛri a ni bini maa ni ŋun ni daŋ shɛba daa bɛla dinni ka bɛ yɛli ka laa ka ti yɛli Kun da shaka ma wula. ŋun ni daŋ shɛba acting ka Yes, faali ka bɛ Na yɛli yi ka tɔɣi maa. faali ba Very ka good. faali ba o dɔrɔ laa time maa movie so a yi daŋ shɛba ka bɛ daŋ Actor of the decade na nyɛ. A yi daŋ shɛba ka bɛ dee ka bɛ So la la a nya yɛli a yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa man daa daŋ mi na n daŋ man nyɛ actor kurili la di tu ni ti educate ta viɛnyɛla. Was wuya ala. You understand? Ti educate ta viɛnyɛla kama yaa awards di pa di yɛn ni yuuni ŋɔ ban kpaŋ bin maŋa ehe bi bi yɛn ni ban daa tiri actor din ŋuna tin chaŋ mi ti bɔri yuun kam ti yɛn tirila di irin afaasima nima, Abubakar Sadiq nima, ti yɛn tiri ba la lɔri nim moto nim yuuni kam dama ba nim tiligi. You see? So nyin ba bin tiligi ka nyin doli nyaŋa ka pirima a nyɛla zaɣ kurili di puuni maa, so therefore la la bi nya no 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 di bi chɛni lala kpaŋmila maa yuuni maa puuni ka a ku bukaata just pa di doli ni nyini a ti yihi a bin surigu ni liɣiri n chaŋ location ka naan tooi zaŋ na ti faali di doli lala kpaŋmila maŋ yaa ka bi future movie ni di zaa han ku bala. And di niŋdi ka industry maa niŋdila nyaɣisim bɛ feature movies puuni ba always a gba yɛn nyɛla biɛla biɛla n suura a nyɛ nimaani ba n nana bɔrimi ni n neegi n kpe yɛltɔɣa shɛli ni biɛlifu ŋɔ doo Silas di yɛlli viɛnyɛla a gba bo la di muɣirila nyɔɣu a gba ya di niŋ ka ŋun ka so yɛli la launching night maa n daa wum ka bi ku yɛra laa yɛltɔɣa maa di zoogi ti nangbaani ti MC maa daa yɛrili ka ti kpamba maa shɛba yɛrili a ku yɛn wumiya ni bara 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 bɔya bara Bɔya nya bara ah why is it that tin ŋuna anytime at all tin try mini ti disrespect ti maŋa di bolli bara bi bi yɛli ni bara malibu ka a chɛ so mi bi yɛli ni a chɛmi ti mali bara ah a wɔs ka ti yɛn niŋ bi yɛlimiya ni bara ma musulinim nyɛ ti a gba ayabo bin boli so bari maa nyɛla ninvuɣu so ŋun ku tooi nyɛ n di ka yina dabisili puuni nti mali bara. Hal adiini yɛlimi ni o yi yina ti mali bara maa n-nyɛ o dibu tariga ŋun labi ti duu. Amaa ka a mali bara zaŋ a team chaŋ Charlotte ti ŋub fried rice ka lan yiɣisi kpuɣi kpalansi. Ka bara. Dimbɔŋɔ maa Bɔri maa n-daa zaŋ ti kpe Kumahdi baa shɛli ka ti ku sa kuri ŋɔ viɛla ka ti nyahi yirigi ka ti lahi yina So di booni di nyɛla sɔŋsim zaŋ chaŋ awards polo man booni la campaigning ayabo n campaigniri mi n kana ti paagi n ni dirila a votes ti vote maa di vootiri mi ni liɣiri so sɔŋim ma. So, you know, like, so, so, like, so, like, how even in the no put it serious even I am telling Baragba into English the woman campaign the woman campaign you see so in English there no need shaba be shaba and the woman I think I'm vote so let's use that term mark at a chance with vote bara bara mean votes but because votes it be share to be MP nim mini binyɛra ka a ti maani You see, to vote. They come to campaign. Hali pam tooi yɛri ba yaa n ka paai din kpɛbu n ka paai hali pam tooi yɛri ba hali pam tooi yɛri ba o ni kaman the likes of maybe big artists the likes of Fancy Ghana mini niŋli so a bi niŋdi shɛba yaa bɛ ku make bi money ka a yɛn use kaman di maybe social media traditional media n campaign for votes din kpalim maa Kaman like a ku bala yiya maa zaa a campaign day ka a yina floating. A gba yaa sama ku sama floating for campaign. Nyɛ ku yɛn tamla loori zuɣu. A gba yaa ka a team maa be tiŋa ti kpuɣi kaman daa baɣa vooi palli ŋɔ ka a tam a bini zuɣu bee ka a chani tiŋa. Nyini mi n-chaŋ ti paai kaman dee so m-bɔrila m-bɔrila ŋɔ. Bɛ tooi 2 cedi, 5 cedi ŋun ka bɛ ti ka bɛ laɣim bɛ t-shirt ka a float maa zaa di kuli nyɛ ka bɛ be once in the capital city Accra bee Tamale then you move on ni kpalim maa zaa after all yaa ID scheme maa bɛ bi niŋ li kaman di 60% for voting 60% nyɛ for judges ka laa n lala ni maa ni maa chɛ ka n labi zaŋ kana kaman di ban bi work under the year review ka ti kana. ni o ti faali for award. You see, so a ti mali fiila shɛli kamani di part time ti zaŋ tuma maa until Northern region ka ti nya president so ŋun yɛn bring initiatives ka actor kam baŋ yaa ni luɣuli kam actor ni be nimaani actor maa nyɛla full time job a gba yaa bɔ and I am Nigeria bɛ ni ku mali content creators actors ka bɛ duhi lora nim maa Di pala binshɛɣu ka Nigeria mala n-gari Northern region bee Ghana except population zaa n-ku bala. Ni ni bi mali binshɛɣu gba ti a ka ti ku tooi nya li bahi ti maŋmaŋa. Population ŋɔ maa Naawuni n-tiri li bee ka laa? Din gba nyɛla mindset ka di nyɛla kamani bɛ bi garitila mindset bee? You see, ban bi teekim yaa o zaŋ o tuma o n-lɛbi o tuma biɛɣu n-leegi ka o yiɣisi. Di ŋmanila kaman di so daa advice bee n-daa advice so kaman YouTube wula ka a yɛn niŋ n-lɛbi a jet on YouTube. ka endira kpaŋ la kamani di biɛɣu yi ku ne ka a kpaɣi a baaji n-chaŋ tuma ni la. Yes. A yi be YouTube ka bi zaŋ YouTube maa yɛra kamani di biɛɣu ne ka n chaŋ tuma ni. Not only YouTube, application kam din nyɛ monetizing app ka a bi zaŋ zaŋ leegi zoori tu n-ku niŋ binshɛɣu bahi a bee n-geli. So acting maa niŋ o bee bi zaŋ zaŋ leegi bi tuma. That's why ka a bi mi ni di tu ni kamani di goli puuni ka a yihi binshɛɣu na. Ka a bi mi ni ti ni yuuni puuni ka a yihi binshɛɣu na ka tam ka ʒiya. Hali ka yuma ti gili ka a yina. Fast forward, a nya ŋun bi mi o ni tooi garimi enemy board for previously maa bɛ ni daa yuri soli ka a ni tooi zaŋ own movies n zaŋ file maa but a yi mi a ni understand that yaa a yi chaŋ tiŋ ni ka tuma ti ka tiŋ maa ni ka tuma mi bɔri ni bɛ tum tiŋ maa ni tiŋ mini tiŋ din be niŋ nim mini buŋbuŋ ni kamani Rollins maa kpɛri ni o niŋ di je lati daa kani Rollins naa zuŋ o nambɔɣu bee naa n-ti o yaa ni tum kpɛn yɛli maa first of all lati daa kani so a yi niŋ zaɣ yini zaɣ tum tuma Dagbaŋ because of tuma daa zuŋmi ti yaɣi ka o niŋ dila ka yi so nyini ka ʒi ka a press back wo n ti recognize back ka naan chaŋ tooni so tin daa kana as enemy you have to recognize the back a tooni kpuɣi yaa 2020 to 2021 ka ti daa kana ka name laa dini maa industry maa first awards n bala so you have to award backward maa ka tiri di din deserve binshaɣu ka move on but di ti paagi mi bi fifth edition ma bia fifth edition ka yi na gbubi a kpaali n kana with all movie 5 years ka I mean n ŋɔ daa bi ti no enemy yaa yaɣali enemy yaa yaɣali so ka tiri ni education di ka yɛn zaŋ bɛn na fiila maa tiri ni kama education shɛba na bi mi the difference between filebu and nomination. Yeah. Din mi tin ku yiindi yila bee bin ku yiindi yila maa n yɛri yɛrili maa shɛba na understand that yaa a ku file automatically you are in the list. Nominated. Yeah. Bi mi lan laɣim n diri fiila lanchin ka zaŋ yɛn kana. Yes. So ŋun mi kana n ti che ka diri fiila. Instance ŋun mali movies yiya ŋɔ so ŋun yɛn paai yiya ŋɔ ni ka zaŋ movie kura o gba ti la vari. Yeah. You understand? But ban zaŋ movie kura kanna maa a ni zaŋ movie kurili kana so yi faala a faala ka yi che ka bi faala don't deny anyone from No, file. no file, but the system No will file. reject them. Not to know that- So like I got reject mama for my problem. Eh. No file. Ka tell me, no 20 series so or rather than man upload. Ka no no ko yo. Ne ka sha bante no ne ka ne banda bi no ka bele pi ba. You see, so to come on the bank ba ya so kan ka ya mu file ro mo I apply for job la. Abaya. Yin sula apply. Asula apply o. Ka whether ka pa ale ka pa. Ka bi pa pa ya ki pa go to work ma fu. That's Ŋun bi de ŋun bi kpaŋ maa tiri maa probation ka bi yihu lala ni ŋun bala maa di mi yihi dan nyɛ final deal. La nya. So you don't understand the difference between filing and nomination. Ka put to work you ka ah ai bi ku naa de maa shima o bɔrɔ announce ne shɛm bi naa de shima a wasu maa night maa n nyɛ biɛɣu pure out ma Yeah. start work. I hear movie na you can hear na not only on CDs. Tumi bi yɛlɛ la amini ṣé ká movie ma be on YouTube on CDs be on Facebook be on P. Di mi ku yi na in any marketing platform be n tiri ya kali an yɛlɛ. Lanya. It's out. Apple me yɛlɛ mi ba it's out. Yeah. You see, that's just the point. Nta Adam kana Adam kana before ka akana ndi bom na ti yuli bin shɛŋa before n malila actors self accusations di ni mini team ma ka accuse ba enemy is it right for enemy as at this time ni bi zaŋ the idea of auto nominating movies like Alhaji Ahmed Adam will be glad he won't come too far, but he will be glad if he gets an auto nominated. So if when you auto nomination can reject it, fine. But if he didn't reject, he will know that like but acknowledge or but believe in what he's doing. Make my example. Them them chill her loves or a car and I will push auto nomination. I believe like someone like him, if he sees auto nomination, he won't reject. Is it good for NMA never nominate shop automatically, but where can pop up to file for themselves? So to kama kama pop up no file. Is it good ka to nominate? Embo na na kan zama ta to ba Okay. So okay. Okay. All right, MCR, we have how many minutes of recording? 32, man. Okay, we'll just wrap up in 40 minutes. All Okay. right, let's go. So a kana ti lihi yaa lala question maa n feel li pam. All right. N tiiga last day maa ti daa ʒini radio Tamale ka bi daa bɔhi director of communications zaŋ ti NMA lala question maa ti tibo. O mi daa bɔhi li mi as in fan ni tooi faali for o favourite actor. O ni daa bɔhi li ka o daa answer li yes din tooi niŋ. A ni tooi faali for a favourite actor. So one thing ka ti ni ti lahi educate taba about movie bee movie awards bee award scheme kam di faalirimi three ways. A maŋmaŋ ni tooi faali one so ni tooi faali ta either a family member n-nyɛ o bee family n-nyɛ o bee fan n-nyɛ o bee a bo n-nyɛ a team member. Yes and din mi beni ka bɛ booni li achievement n-nyɛ din ŋɔ achievement filing nyini bini faali ti so ŋɔ a gba yaa bo achievement nyɛla zaŋ zaŋ ti a bee kamani di accolade n-nyɛ li zaŋ zaŋ ti a dini nyɛ maybe automatic nomination a gba yaa bo and anyway should do in a proper way ka gba yaa send a letter chɛ ka o baŋ that automatically ŋun pun nominate di wuhi ni ŋun maŋmaŋ pa accept it might be yi ti a request ka a accept la yes it's right ka yi tɔɣi shɛli n-nyɛ li and ka enemy mi yaa yɛn niŋ li ka di gbaari pam di Kamani din chɛ kamani ti teeli ŋɔ ma ni yɛn kpe CAF awards puuni first ma national one n-nyɛ lala ka n daa nyɛ letter letter ka bɛ daa send ma I've been nominated ka ma na ma na ma naan baŋ ni It's so normal. acknowledging work shɛli polo Nyama. And so ŋun daa zaŋ direct film maa daa ŋun daa zaŋ mi chaŋ ti faali ŋun maŋmaŋa as movie and best actor but ba analysis puuni ka bɛ ti nyɛ kamani di visual effects maa tu ni bɛ nominate li pahi visual Yes. effects ka bɛ So nominate that brings me to another point yaa. Yeah. A ni tooi faali kamani di category shɛli ka bɛ yaha nimaani bee ka bɛ chaai niŋ maa puuni ka ti a shɛli bee ka ti a shɛli. Yeah. You see, so din ni zaa Ka ka bɛ bɛni. consult a ni ka ni n tuna bɛ kpe n tuna bɛ. Ɛhɛn. If you are willing, a mi bi willing ka bɛ disqualify. You see, ka award scheme kam konko n de n bɛni ka like wula ka yɛn maa ka bɛ gili Ghana zaa. Okay. Anyway, for instance, ti gili Ghana zaa but kani other schemes Schemes, yeah. shɛŋa ni bɛ shɛm. Yeah. So scheme shɛŋa gba bɛni yaa ka bɛ miya ka a bi mi ba. Yeah. So n na mi nyɛli n na mi nyɛ call ka yɛla bi from Accra they call me ni bi niŋdila awards and they see that bi niŋla survey northern region zaa ka so channel bi niŋ active paagi n dini so they decided to yes you see yeah bi na mi nominate ma la because bi mi daa based mi so ti yɛli ni fans ga bi daa based mi on movies to you see n na mi n na mi bring initiative shɛli yeah kaman yɛm mi yirila maybe every year kam yɛn yirila maybe channel zaɣila application zaɣila top 10 ban gbubili n na mi yɛli so yoo ku bi yiri ye kaman di northern region zaa except for Sikada so ka YouTube followers n n paai n paai kuli chili yeah kada ma mi ka makasi Eh. ma yan kushi ma ma kuma ti ba hali ba ka da makasi ma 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 kushi ma yirili ma head lamba mi ma ba ba ama ama ku yirili ha ka zo mo ta ba ka monitor abawo Yeah. so shɛba ban zaɣa bɛ di mi research maa ene mi yaa bi our scheme kam research pa e tuma ni so we going to well and even the award and even like the biɛla ti bin yɛra ni yiya ŋɔ ka bi yɛn ni ti niŋ actually next bin maa n han ku yɛrim di yɛn chɛ ka sokam niŋ nimmohi next bin ti yɛn tirila best like ŋun ŋun kɔhi films ti niriba online best producer kama whether Kwete films yɛn nyɛ Samakusi yɛn nyɛ ŋun kɔhi films ŋun get ŋun zaŋ films maa mi Facebook ti ka full movie so di yɛn niŋmi based on YouTube. like Tizaa movies And other Dagbani platforms. cinema and Tizaa movies di zaa n bɛni mi. yes i'm very sure how kamandi recently the excellency of northern movie industry I mean Sari Telewood Yeah. o ni nomination shɛli Yeah. i'm not sure ŋun faali li Yeah, yeah. No, come on. it could be by law random automatic nomination maa so di niŋ is a perfect thing ayabo so hali di yɛn ɛnɛ ku maa bi maŋa n ko bi zo so suhu agba Yeah. yabo ba niŋ bi dili but don't publish it Yeah. ku yɛ list maa na ka niŋ bi shɛɣu kam zaŋ ti Yeah. zaɣila ŋɔ Ti faala bee ti nominate a reason shɛli zuɣu m-bɔŋɔ. N nya award category maa m-bɔŋɔ. Labzoro n-nyɛ o, Ahmed Jumai n-nyɛ o, Alhaji, everyone. Hali bɛ paai 10. You understand? Ban dii gbaai category maa principles. Then di naan maa ka zaŋ pa ban faali maa zuɣu. And to correct something, don't see someone and feel like MCR ti ti kpe 15 minutes allow alert m ti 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 nyɛ kaman a di ti che 5 minutes to just alert 3 us. minutes. Alright. Don't don't see di shee kaman di kpɛpolo ya yaa din niŋ ka bɛ nominate zaɣila ŋɔ ma yi faali bɛ zaŋ zaŋ ti o. Ti yaa bi kɔya ti Dagbaŋ na baŋ ŋɔ ŋuna. Ah kaman kaman Di ti kpɛna maa. awards night ŋɔ ka hali di daa zala camera gbuni ka bɛ ti yɛn boli best DOP ka yɛl o yɛl o che ka so deegi o ka o du nti deei because Man application maa close mi ka o leader votes. A ni o ni leader so maa judges maa sani lala niri maa bela zuɣusaa garo ka bɛ ti zaŋ boli ti different person. But we were confident that Hadi is winning. A ni ti ya shɛli n bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa shɛli n gba side ŋɔ ti niriba biɛla about Dagbaŋ nim mini niriba ni yuuni award scheme maa shɛm. Bɛ ni bɔri ni ti award ri doli kaman bɛ ni bɔri ni ti award ri doli especially ban tooi yiɣiri n yɛli ni n pala actor shɛba so amaa a bɔri maa nima like ni shɛba ni wahi ka a yɛn zaŋ movie ni a jaaji overall best or something bini no movie award n bi chaŋ ti ŋmani yila movie binshɛɣu kam niŋdi mi doli yi zaŋ movie shɛli faali maa so yi zaŋ Ahmed Sani ti scenario tira yɛlli ti program maa ni a ʒimi ka di ʒiya ni pɔi ka bɛ yɛn piigi a ni a leei best actor di tumi ni bɛ yi pa chaŋ ti nya yuuni maa puuni street carnival nima ala ka a niŋ donation nima ala ka a niŋ interviews nima ala ka a niŋ Ahmed Sani naan nyɛ nomination in an international award. A yɛn zaŋ Ahmed Sani minister o popularity on social media, o popularity on other movies nationwide, globally, hali promising star o bee n-nya. A yɛn ya reality. So what qualify him to be the best actor among African bee international award scheme ka bɛ nominate o eh n ga best actors ni. So ŋun yɛn ŋmɛri naŋgbankpeeni o bee ya ni o chaŋ social media ti nya o followers bee ya ni o chaŋ ti yuli film la look n nya o ni perform shɛm so o outstanding performance n che ka o leeri best actor in Ka o that consent. movies ka o consent ka o zɔrigindi shɛm because di nyɛ zoongili mini active na ni milinsi in a global platform Ahmed Sani will not even qualify for a a bimbo a promising actor. O bi niŋ available. The, o bi niŋ available. But because of movies maa competition maa ni maa with o o o maybe o yibna n-na bala o la award scheme maa first chandi n-na bala ka o performance compete with ban pun be di ni bee bɛ mi shɛm maa ka bɛ nominate o and since immediately ka a ni nomination it it automatically qualify you to be the winner of that category so n bɔri ni n neei niriba nini di tu ni bɛ bɔhindi about movie awards ni niŋdi shɛm ka che ni bɛ mali ti compare dii maa music. So so na ko ma ka tiɲɛ n ko kun na ni bin na le. A na ba hali bɛ la a sɔrɔ kun na ti n kahi dala ka. Okay. So zom naawuni din li ni bi nominate so automatically hali an to mi ban nominate fɔn o faali mi bi nominate o mi nin bi mi everyone in the ku be list maa puuni bring your best in then after being nominated a gba zaa pahi then you go in and work hard by voting by praying that's all so an yɛn daa bɛ lana sama chɛ ka n zaŋ ŋɔ qualify Tɔle la okay tɔle ŋɔ di naa maa no qualify ka pa yi ti labo yɛn yuun qualify you see ka yɛn yɛli ti sokam zaa ha n ka mara muna bɔ Pen Solo Northern movie industry actors and actresses n campaign bolo maa ka n yɛri li Movie ŋɔ maa ti niŋ mistake ka enemy ka di kpi ti ni kuhi bolli. M bi zaɣisi ka last shot ŋɔ maa ka sokam nya li. Ninkurigu n-nya, bia n-nya, medium n-nya, a yi kuli niŋ mistake, ti niŋ mistake ka enemy kpi, di yɛn kpimi. Zuŋɔ Naawuni ti zaŋ enemy. Zuŋɔ Naawuni ti zaŋ enemy ŋɔ maa di final night maa. N-lɛbi the biggest night everywhere. Di kani. An niŋdi maa. Di saɣindi la Manzo pa second times kama yɛlli a gba yaa bo. Prime solo nyɛma Di lihiri ni ti darigi ŋɔ maa internal support nyɛ ŋmaa ŋɔ di darigili ka nyɛ investor n ʒi Gushiɛɣu bee Accra ka yi ka ti na yɛn bɔhimi di na mafa niŋ ŋɔ maa yi ku kpi ka ŋun su la bee ŋun nyɛ kpee maa ku yɛya n give up ka n ti yɛn yaan ka ti niŋ di kpee yɛn bɔhi yɛn bɔri niŋ research ka bɔhi di na mafa niŋ ka bɔ n daa end li. That's one thing we still brag about anytime ka so be music awards ni ka ti yɛn yɛli ti bi ŋɔ yɛltɔɣa o yɛri ni ti ni niŋ a pili n daa yi ka di nyaŋ ti. So zaŋ baɣali ni ku yɛn yɛli shɛm n nyɛ din bɔŋɔ ŋɔ ŋuna yɛn kpahilimi ka gari kama a yɛli yɛltɔɣa shɛli about overall actor bee best actor yɛltɔɣa n nyɛrila binshɛli award scheme kam zaaha malila di di criteria so din bɔŋɔ maa sometimes NMA criteria nim gba zaaha chɛmi ka lala yɛltɔɣa shɛŋa ti ni yɛri ŋɔ shɛŋa gba zaaha kanna you understand kaman luɣ shɛli polo once ka bɛ ni best actor maa best actor of the year they don't have overall actor a nyɛ bu so din niŋ ka man tɛhirimi man fa o no almost overall bɛni so man tɛhirimi ka overall bɛni well man tɛhirimi ka n bilifirimi ni ban ŋuna mostly overall actor maa nyɛla best actor so bin ku yihi maa let me let me keep a nyɛ din chɛ ka ti overall maa mali problem maa eh tin tin So di chami ka niriba yuundi li kamani di bi tu ni Salis di loori zuŋɔ biɛɣuni ka salinti ka she so naan tooi di overall for 10 years ka na bɛ na kamani There's something ka n je ni n yɛri pɔhim zuɣu n daa yɛn yɛli li la kpe ka lahi yɛn yɛli li eh ti majority interview. N to chɛ ka naai ka n ka na labi maa always n mali mi tiri scheme maa ka yɛn tɛhirila tɛhi shɛli ka na ʒini yɛn neemi li shɛm. Yaa nyɛ ti loori maa yɛn di bɔri ni di yihili from overall category ka bɛ niŋ zaŋ li niŋ ya mi fine. Ti yɛn chami ka overall category gba yi pa ku nyɛ di dahili category maybe going with a motorbike fine a ni tooi diri di shɛm. Yɛli ka di nyɛ di dahili category ka ti yi pa chaŋ ti zaŋ loori la n create something be India ka bɛ booni li Baasha of Bollywood. Bani n create li Baasha maa ka di wuhiri kaman Yaa Naa of Bollywood. Yes o ka ti name lala category maa yaa example. Operation Car for Actors Abaya Operation Car ka niriba ku miya this award is strictly yim na ni bi ti bo loori nim ti actors so automatically ba ʒin yi ti yiya ŋɔ like ka binshɛɣu n nyɛli ka di ʒiya ni di nyɛla competition shɛli ka di ʒiya acting n tirili n ŋɔ n tirili bɛ ti bɔri ni ti ti actors jilima ka bi fans dari loori nim tiri ba ka ti zali operation nyɛli yiya ŋɔ ka ban ŋɔ kana after legit ones maa zaa yi naai ok sorry ka legit ka maa niriba ni mi shɛŋa maa zaa yi naai ka lala dini maa ku beni ka bɛ ku mi a loori ŋɔ zuɣu ka din beni so nyin gba yi di yuuni ŋɔ a yi pa mi a mali loori next year others yɛn shift na nti deei loori maa so di bɛ ni ʒiya ni di deny ra so ni o lee over because so tooi performira kamani Abɔrima Abɔrima ni tooi reign for 10 years non stop o deserve li mi o tum yi diwa but loori la zuɣu yɛn ʒi yɛn chami ka next year ka ʒiya shee di chɛ mi ti so ka di o mi di tuni Ma bɔrɔ ko la mindset ma. So Logic. Abraham go and deal on at the 10. Like logically, if we remove it from the overall, no, okay, no, no. Operation a yɛltɔɣa ŋɔ tiri ba la yɛltɔɣa listen Lord operation. listen But the one actors do Lord. Wuma So Lord Ryan Jano, they can wuma yaha yɛltɔɣa ŋɔ Yeah. di tiri ma la scenario shɛli Yeah. either kama lala category maa ka biri bolli for example maybe Gewa. Abubakar Sadiq Thank you. Example, Catherine. I one of the fund, fa, fa, funder, founders of Tollywood Te n bala maa Abubakar Sadiq. bee ka bi bolli ya Chanta Chanta scenario ka understand ka te bolli Baron Baron Otus. Ala aba like ka te zaŋ ba example ti za ka te zaŋ Baron tabili la because maybe ŋuni n kɔhiri loori nima ka ti mini ti yɛn deei loori ŋɔ because of last category maa yuli ni boondi o yuli maa o yɛn deei la 50% of loori Okay, maa so maa. thank you. Zaɣ nyɛli yɛli. Laaba diɛn fara yɛltɔɣa la Baba so fara na yɛli. li baɣali Alright. ka n yɛli din nyɛma ŋɔ Alright. din nyɛma pam Okay. Naawuni zuɣu n kuhirimi gba n kuhirila n suhu ni Naawuni zuɣu ka n yɛra maa afa shani. Ai, maa mo wo. So bro, yo. Yan piligila yan piligila yan piligila yan piligila kpɛŋ ŋɔ afa shani We are live, minister but it's fun. We can Eh? just move. Afa shani minister All right. over 30 years now. Yeah. Wahala shɛli a ni dirila dini n zaa niŋ maa ti industry ŋɔ maa puuni, ti industry ŋɔ maa puuni the biggest night the whole of this year, every year ti ka night shɛli ti celebrate ti industry maa. Parallel hours now. Parallel hours maa di kpi Naawuni zuɣu a 30 years wahala la bahila yoli loya gbaɣinli, the same thing. Alhaji Ahmed Adam, the same thing. Naawuni zuɣu n po Naawuni zuɣu a was kim ŋɔ yi kpi n pɔri yi wahala n bahi I will, yoli. I will go and buy you. Yes, Mr. Osman, Mr. Osman, Afasma, Fulani, n ba sanda Naawuni zuɣu a was kim ŋɔ yi kpi bi wahala n bahi. I am about the biggest night, but I'm You understand? Naawuni zuɣu industry shɛŋa beni ka di bɔŋɔ maa every year, every year bi celebrate la industry maa ka bi film festival n daa wum ni ŋuma ŋuma ni daa ni awasi ŋuna malila. You understand? Ti na kali ti ni bi celebrate binshaɣu. You understand? Ka din bɔŋɔ maa kana chɛ ka to nyim ashi shɛli din beni Ghana zaa buma n po Naawuni Ghana zaa vur awards team din lee nyɛ zaɣ titali. Eh? So you see, Loori shɛŋa din yina MN eto nyɛla NMA. Masa. Loori ka ti ku tooi compete ba, but motorbikes na ʒi. Listen, VJ me, VJ me, listen, VJ me, eh, bu shɛm n ŋɔ ka bi zali loori di maa two times n bala. Yi tera. Don ka EL ebe o maa ŋun daa EL bo daa pala ŋun daa di promising star of the year. Of the year. EL be o Ka daa biɛni tam ka di nyɛma bi lahi zaŋdi loori maa. Yeah. VJ me. VJ me. Ma artist of the year 2 years ka bi niŋ li at ka bi zaŋ ti promising. Masa nyamiya hankali shɛli din bɛni maa a yi mali a nuuni bini ka yuundi ʒɛmdili Naawuni zuɣu a yi yuli ʒɛm amaa biɛɣuni ti sa ku yɛn tooi ʒini ni ti yɛli taba a ni tooi yuli ʒɛm a mali right ni a yuli ʒɛmli amaa biɛɣuni ti sa ku yɛn tooi bɛni ni ti yɛli taba n ba sa ti kuli ʒiya ŋɔ kalima loori nima alaka enemy na ti din ku piligi, eh, you understand? A to kali moto nim maa di awards king din sani n niŋli. Aba. So you see, you see, anya I'm in a northern region, Tamil music industry, Tamil movie industry. Yeah. Music industry ma bra pila awards years back ka kɔŋ zallo ka awards team shɛli bi zaa lan kana n ti zaŋ music industry mini film industry ŋɔ maa n zaŋ laɣim taba n niŋda ka di gba zaa ha ti kuli lahi niŋdi binshaɣu binshaɣu ŋɔ, eh? Yes, ka bi yaa bo NMA ni kpuɣi strategy shɛli chani maa ka music industry la ka bi yaa lan yina. Yeah, ka bi zaŋla bi kpuɣi lala idea maa a din shɛli a nini ni bi tiɣi ka a bo n yɛli ka di ŋmanila ka binshaɣu n yɛli maa ka shɛba ban kpuɣila idea maa. Oh, yeah. You understand? Har gba ka zalila loori shɛba ban ni zali maa gba. Ti na ʒin vote pa 100,000 bɛɛ bandi maa ni shɛba vote pa almost 300,000. You understand? 300,000. So ma ŋuna finally n ko yɛra elders of the industry ka n yɛra Naawuni zuɣu expect mi lɔya gbaɣali expect mi ni nyɛ anfaali Alhaji Amaru expect mi ni nyɛ anfaali Afatu Feeru nima yinima zaɣ kura maa daadama nim zaaha di tu ni yina ti faali. There should be veteran artist of the veteran actor of the year. Yes. Tuma ti magajiya so tuma ti magajiya so aunda tuma ti magajiya so Mayi. Mayi mayi a ayala mayi ma eh ka zuwa ko be acting ma na. Na lan ya kuto certificate zan ba la bin ma. Hali ni zuŋɔ ka na niŋ acting. Alright, so ti yɛn niŋ shɛm. Ka lala maa yi maa. Let me come back to you so that. So bi so bi encourage o ni o kana n ti faali awards Okay, ka gba zaa tooi di awards maa. Ni ti formal gba zaa ʒiya eh, Beauty Salima nim zaaha garika tintam nima ban maa bi zaaha bi garika tintam bi ka ti Alright, so I can hear. Few minutes in last film ma yɛltɔɣali maa yaa n bi yɛrili mi tiri elders, executives, actors or actors so kam ŋun kam niŋ involved in the movie industry, hali a yi nyɛla fan pɛnsolo a nyɛ award scheme ŋɔ maa enemy di kana mi n ti maani yɛla pam. Di ŋmanila kamani di boli ni ŋmɛri paaki ni ka referee bɛni la, di ni lɛbi referee aside din chaɣi ti produceri quality and good staff ka put a lot of issues in the industry maa, di na unite ti mi ka di bahi dabisili nyɛ awards night maa ka n yɛri sokam ya awards night maa ti bɔra ti je a yɛ sokam premiere dali ni niŋ premiere ka a chaŋ piikona la. Production house biggest night n bala bee mini o group bi biggest night n bala, but that particular night chaɣa ti produce the quality house biggest night n bala bee mini o group bi biggest night n bala, but that particular night, the biggest night for the entire industry is the awards night. Ti bɔri ti je ti bɛ festival shɛli n pala dindali. You see, a yi actor fan nya ka bɔra a nyɛ actor so a na ʒin nya dindali a yi kana a ni yooli maa ni for the first time ne yi nya Faasima bɔn doo la n bɔŋɔ, one of the pioneers of modern movie, ka ku nyɛ ŋuni n bɔŋɔ ni ku shɛba yaa hɔn bi kanna shuu bi kana pikuna premiere ni, but awards night maa da bi zaa they come to be nimaani. That alone, that one alone makes it our biggest night. Ninsala ayi gbubi binshaɣu a ni bi tiri lihi na a di faagi a nuuni so di ku niŋ yaa ka ti miss award scheme maa 3 years i pɛn bɔŋɔ ni mi i pa labisili na ka a lihi yaa ti puuni niri n yisi n kpirili maa ka ti puuni niri pa zuɣu ni bi lan kpirili ka ti kpagu chaŋ n ti kpa sambani nima ka o lihi yaa hali bi puuni niri n daa kpirili ka bi kuli la mini kana bin jɛhi mani bin sɔɣi mani. So this message is going to everyone. I am supporting our scheme ma by any way shape supporting it. I am supporting ma by filing ni file ma, especially I deserve na be category share puuni and tuma niya for different categories di pa yin kpɛrina to create la categories ma, example like actor of the decade, veteran actor of the year, di ni to kapchi ban gbarigi ʒi duu maa gba bee ban kuli pa nyabi duu maa ban kurigi maa ka yɛri maa so kam so telephone ya piligu la everywhere ka ku be file ka yina. Anyone can win the overall actor or any category kan an ko ti na che afa ban de ku nominate, you are good to go. So anyway, let's hold it tight and bold. That's all. All right, that is what we have for now. Time up for nkyɛn so n bɛ lan address yi tɔɣa shɛli so n kpɛ yɛli mi Dagbamba ʒini n ti pahi Salis tinima n dissolve NMA 2025 the filing maa yɛltɔɣa ka ti yɛli, and we promise you on KFTV that we will follow this scheme to wherever it will go and everything updates about it. Kpɛŋɔ ka a nyɛri ni di zaɣ pali. Abdulbasit Kuchiri, a nyɛla new to this channel, tin ka subscribe ka di bell anytime outside content ka na yɛn pahila ban yɛn nyɛri puuni. Peace out. Yura kam na ka ti ya dam ti jamala din kan male. Yura kam na ka ti ya dam ti jamala din kan male. N so yura nyina mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛrima kan gbihira. Yura kam na ka ti ya dam ti jamala din ka ŋmali. Yura kam na ka ti ya dam ti jamala din. Ni suhi n gata. Nyam din maa viɛnyɛliŋga. Ala. Dama abia. Ti ma dee. Ala. Risiri. Shɛli kam ka bi paai laa domi n liɣiri maa bi paai di di koola kpalim pishi ni anu. Eh, aba niŋ maa ni an yi katiŋ na naan sabila ara naawuni niŋ abarika niŋ tema. Eh, wai ka tiŋ ha kin yi maa na ba cheche kiri wumma hal. Jesus Christ of Nazareth. Naawuni zuɣu n liɣiri zaandi baya maa ɛhɛn to deema deem ka chɛma yuli deema. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it. Oh, hello. Lama sabachthani. My God, my God. No, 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 no. Ah ah, haba e no good now.